This is the voice sound วะวะวะ You can hear it at the beginning of the words one ไวหวาน or at the ends of the word สาวตัวเดียวหิว or at the beginning and at the ends of the word wow now let's try one ไวหวานสาวตัวเดียวหิวว้าว Very good